بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Тахана дуьйцур ду йовму Ӏашура, Мухьаррам беттахь 10-гӀа дийнахь долу марха, деза марханах лаьцна. И муха кхобуш ду, муха кхаьбча дика ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун аьлла цуьнан хьокъехь аьлла. Дуьххьара и Мухьаррам беттахь долу и йовму Ӏашура, Ӏашура де, и кхаьбча хьуна хӀун ял ю? Ӏан Аби Къатада, Абу Къатада бохуш сахьаби хилла, цо, Ӏанин-Наби, цо Пайхамарегара ду аьлла дийцина хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа къонах ван а веана элира боху Пайхамарега, къонах веанера Пайхамар волчу тӀе. Цо элира боху: يا رسول الله، أرأيت صيام عاشوراء, аьлла. Дийцахь шега Ӏашура дийнахь марха кхабарх, марха кхаьбча хӀун хуьлу, аьлла, дийцахь шега аьлла, хаттар дира боху цо Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. قال, Пайхамара жоп делира боху цунна: أحتسب عند الله أن يكفر السنة. Со сатуьйсуш ву-кх АллахӀа и дийнахь вай марха кхаьбча, оцу шарахь ахь мел хьарчийна долу къиношна гечдар, гечдар. Ай, оцу дийнахь вай марха кхабахь, вай сатуьйсуш долуша, АллахӀ Ӏазза ва Джалла вай оцу шарахь хьарчийна долу къиноша царна гечдар. И къинош кхузахь дуьйцург Ӏеламнаха хӀун ду аьлла, Ӏеламнехан къовсамаш бу цигахь, даккхийдерш ду, иштта гидарш ду аьлла. Делахь а дукха Ӏеламнаха тӀехь берг, цара кегийдерш ду уьш. Даккхий къиношна тоба деза. Тоба дича массо а къиношна гечдеш ма дуй. ТӀаккха хӀун бахьана ду, хьикмат хӀун ду теша, хӀунда кхобуш ду те и марха аьлла, дукхачеран хаттарш нисло. Иза де ду, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан къам а, жуьгтий, Бану Исраил олу царах, Исраил бераш, Якъуб бераш. Уьш ФирӀавнах кӀелхьарбаьхна де ду-кх иза. ФирӀавнас хьийзош хилла-кх уьш, стегале бойуш, зударий буха буьтуш, бераш лайш деш. Оцу дийнахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен къинхетам бина Муса а, цуьнан къам а, уьш оцу мостагӀчунах кӀелхьарбаьхна-кх. Иштта Ӏабдулла ибн Ӏаббасигара, пайхамаран девешин кӀант ву-кх хӀара, Дела реза хуьлда цунна а, цуьнан дена Ӏаббасана, цо боху: قدم رسول الله المدينة. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мединате хьавеанчу хенахь, فرأى اليهود تصوم يوم عاشوراء. Цунна гира боху, жуьгташа Ӏашура де дуй, иза кхобуш. ТӀаккха пайхамарс элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ما هذا؟ аьлла, хӀун ду хӀара аьлла. قالوا, цара жоп делира боху: هذا يوم صالح. Иза дика де ду хӀара, дика де. نجى الله فيه موسى وبني إسرائيل من عدوهم. АллахӀ Ӏазза ва Джалла Муса а, цуьнан къам а, жуьгтий а церан мостагӀчух кӀелхьарвуьйш баьхна де ду хӀара аьлла. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхебар боху иза. И марха кхебар, цо элира боху: أنا أحق بموسى منكم. Со Мусан дукхо хьакъ ву-кх шул а, аьлла цо. Со цунна дукхо герга ву, аьлла цо. Шу цуьнан дин тӀехь лаьтташ дацара бохург ду цуьнан, цуьнан дин галдаьккхина. Со ву, ас лелош долу дин, Мусан дин цхьатера ду. Со дукхо хьакъ ву цо кхаьбна долу марха кхаба бохург ду цуьнан. ТӀаккха فصامه وأمر بصيامه, боху Ибн Ӏаббас. Ша кхебира цо, кхечаьрга а кхаба элира цо, 10-гӀа де, Мухьаррам беттан 10-гӀа де ду иза. Амма вай динехь жуьгташий, жӀар дин тӀехь болчара, цара Ӏибадатех вай хьакъаьсташ хила дезаш ду дукхачу хьолехь. Хьакъаьсташ ду массо а хӀума, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш ду-кх хьадисашкахь: خالفوا المشركين, мушрик нахах тера ма хила, хьакъаста, мажах лаьцна, цара мекхаш дӀа ца доху, вай мекхаш дӀадоху, أحفوا الشوارب, جزوا الشوارب, мекхаш дӀалар, وفروا اللحى, маж йита, واعفوا اللحى, бохуш, иштта дуккха хьадисаш доху, царах ду хӀара Цундела Ӏабдулла ибн Ӏаббасигара ду хӀара, цо боху: «حين صام رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Ӏашура де кхаьбчу хенахьа, «وأمر بصيامه», и кхаба аьлла цо амар динчул тӀаьхьа, асхьабаша элира баха: «يا رسول الله، إنه يوم تعظمه اليهود والنصارى». ХӀай Делан элча, иза де ма ду, жуьгташа а, жӀар дин тӀехь болчара а дазлуш долу де ма ду иза баха. ТӀаккха пайхамарс элира баха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فإذا كان العام المقبل», тӀе юхалла, юха шарахьа, юхалла шара вай, тӀедогӀу шаре вай довлахьа, «إن شاء الله صمنا التاسع», вай иссолгӀа де а кхобур ду аьлла. Аса Ӏашура де дуй, цунна 10-гӀа мухьаррам беттахь ду-кх Ӏашура. Цул цхьа де хьалха тасиӀ ду иза. ТасуӀа олу цунах. Цхьа де хьалха иза кхобур ду вай аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ша 10-гӀа де кхаьбна, тӀаккха цара кхоба аьлла, цара хьакъаьстича, юха шарахьа цхьа де хьалха кхин цхьа марха кхобур ду вай аьлла. ТӀаккха юха Ибн Ӏаббас боху, радияллаху Ӏанху: «فلم يأت العام المقبل حتى توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم». Цундела цхьа шо тӀе ца деара баха, цхьа шо тӀе ца деара, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀедогӀу шаре ца велира баха, дӀакхелхира иза. Иза имам Муслимс дийцина хьадис ду. ТӀаккха и марха кхабар дика муха ду теша? Уггар дика агӀонаш муха ю те аьлла, Ӏеламнаха къамелаш дина. Ибн Къаййима цо аьлла, 10-гӀа дийнахь Ӏашура хилча, цхьа де хьалха иссолгӀа де а кхаьбна, юха 10-гӀа де мухьаррам кхаьбна, цул тӀаьхьа цхьа де кхаьбна, иза а мегар ду аьлла, уггар дика дерг и ду аьлла харжам бина Ибн Къаййимас, шен Задул МаӀад олучу жайна чохь. Цул тӀаьхьа шолгӀа, цул и дӀадаьлча дика хӀун ду аьлча, иссолгӀа, 10-гӀа аьлла, цул тӀаьхьа деккъа 10-гӀа кхабар. И кхоъ агӀо мегаш ю, уггар дезагӀа дерг кхоъ кхабар ду аьлла. Ибн Къаййимас иштта аьлла. Амма Ибн Хьаджар Ӏаскъаланичо, цо хӀун аьлла, иза хьадисан ша шархь дечу хенахь: «لئن بقيت إلى قابل», тӀедогӀу шаре ша валахьа, «لأصومن التاسع», аьлла, цо аса кхабарний кхобур ма ду иссолгӀа де аьлла, цхьа де хьалха, Ӏашура аьлла. Цундела, тӀаккха, цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, Ибн Хьаджарс боху: «ألا يقتصر عليه». Аца 10-гӀа де, Ӏашура кхаьбча, цу тӀаьхьа тоам ца бар ду цигахь лууш дерг. «بل يضيفه إلى يوم العاشر». Цундела деккъа цхьаъ ца кхобуша, 10-гӀа дерг ца кхочуш, цунна тӀе цхьа де хьалха кхабар, и ду цигахь лууш дерг баха. «إما احتياطا له», и кхабар Ӏалашо хӀун ю аьлла, хьо ца кхобуш ца висархьама, ларлуш. «وإما مخالفة لليهود والنصارى», жуьгтий, жӀар дин тӀехь болчарна царна хилпало еш. Цара хьакъаьстича, «وهو الأرجح», иза дика дерг ду баха. Доцца аьлча, иссолгӀаниг а, 10-гӀаниг а кхабар суннат ду-кх чӀагӀдина. И кхаьбча ахь, хьо жуьгташа хьакъаьста, хьуна ял а хуьлу, жуьгташа, жӀар дин тӀехь болчохь цара тар ца ло, хьуна ял а хуьлу, ахь оцу шарахь хьаьжча дукха кегий къиношна геч а до. Ахь даггара тоба дичахьана, багахь марха долуш, иншааллахӀ, хьуна даккхийчарна АллахӀа гечдийр ду. Даггара тоба дича массо а къиношна гечдеш ма ву, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم», боху, «قل», дӀаала, я Мухьаммад, хӀай сан лайша, шайн догӀмашна зулам дина болу. АллахӀан къинош хьарчадаьрца. «لا تقنطوا من رحمة الله», АллахӀан къинхетамах дог ма диллалаш. «إن الله يغفر الذنوب جميعا», баккъал АллахӀа ша массо а къиношна гечдеш ву аьлла. Ӏеламнаха аьлла, тоба дича массо а къиношна гечдеш ву ша. Амма тоба ца дича, ширк доцург, кхидӀа дала муьлхха а АллахӀа гечдан йиш йолуш ву. «تحت المشيئة», АллахӀ лаам кӀелахь лаьтташ ду иза. «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء», аьлла долу аят, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ширк доцург кхидӀа долу къиношна ша гечдеш ву, ширкана геч ца до ша аьлла, Ӏеламнаха аьлла, оцу шина аят юкъахь жамӀ динчул тӀаьхьа. Тоба дича массо а къиношна гечдеш ду, ширк дерг доцург. Тоба ца дича, АллахӀа шен къинхетам бина, гечдан йиш йолуш ву, ширк доцург массо а къа. Цунна цхьа дуьнен чу халонаш тӀехӀиттарца, цо дуккха нахана нехан гӀуллакхе хьажарца, кхидолу, кхин Ӏамалш бахьана долуш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна гечдар йиш йолуш ву, цо тоба ца дича кхидолу къинош. Амма ширкана тоба деза. Цундела уггар дика дерг стага сиха цо тоба деш хила везаш ву. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дийнахь бӀозза «астагӀфируллахӀ ва атубу илайхӀ» олуш хилла. Цхьацца риваяташкахь 70 олуш хилла. Цундела тоба деш хила безаш бу. Ийман диллина нах, «توبوا إلى الله», АллахӀ Ӏазза ва Джалла, тоба де, тоба де, Деле дерза. Декъалволчу АллахӀа массеран Ӏамал шен къобалдойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.